Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu tsani asyar. Iki ku bab kang kaping 12 fi fadilatil amaimi ing dalem nerangake fadilahe pira-pira imamah. Ya, sing pun pantas silahkan pakai imamah, kalau yang nggak pantas ya wis ngene-ngene iki. Ya, seperti yang dulu kita mulai itu, kalau zaman dulu yang pakai imamah itu ya memang orang yang punya kompetensi di situ. Ya. Makanya di munadorohnya Imam Ghazali ketika berhadapan dengan banyak ulama, dia berhadapan dengan al-amaim al-kubar, ketemu sama orang-orang yang pakai imamah yang udeng-udeng yang gede. Ya, kalau lulusan SMA udeng-udengi setunggal tok, saputaran tok. Nah, SMA pokoknya ngoten niku ya, sesuai tingkatan al-amaim. Qala Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, qala wis dawuh sinten Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, dawuhe pripun? Dawuh ing lafadz wa yukrahu lan digetingi, disengiti apa kullu ma saben-saben perkara khalafa kang nulayani apa ma zayal arabi ing pakaiane wong Arab, wa syabaha lan ngembar-ngembari apa ma zayal aajimi ing pira-pira pakaiane wong ajam. Al-babu salih asyar utawi iki kubab kang kaping 13 fi fadilati shaum ing dalem nerangake fadilah poso. Wa anil Hasan lan cinarita saking Sayyidina Hasan an Abi Hurairah saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu mugi-mugi ridhoi sinten Allah Gusti Allah anhu saking Abu Hurairah. Qala dawuh sinten Sayyidina Abu Hurairah. Abu Hurairah dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala wis dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyamu utawi poso iku junnatun, tameng. Puasa itu tameng, minan nari saking neraka. Malam yahrik selagine orang rusak sapa man hu ing poso. Ya, puasa itu selalu menjadi tameng kita selagi kita tidak merusak puasa itu sendiri. Terus dikatakan kila dan tang letakan apa lafat wa ma yahrikuhu wa ma utawi apa iku yuhriku wa ma lan utawi apa iku yuhriku kang iso ngrusak apa mahu ing poso. Qala dijawab sinten Kanjeng Nabi bikis batin kelawan kebohongan au bi ghibatin utawa kelawan ghibah. Rasan-rasan. Coba rame. Al-babur rabi' asyar utawi iki iku bab kang kaping 14 fi fadilatil faraidi ing dalam nerangake kautamaane pira-pira perkara kang wajib. Keutamaannya hal-hal yang wajib. Minas sholati nyatane saking salat wa ghairiha lan sakliyane salat. Qala dawuh sinten Abdullah As-Sahabi. Abdullah As-Sahabi Ibnu Ghassan, rupanya Ibnu Ghassan. Mungkin namanya yang pas siapa, saya ya belum sempat buka KTP beliau ya. Beliau dawuh fi jawabi su'ali Munaina ibni Abdul Masih Ar-Rahib ing dalem jawabi pertanyaane Munaina ibni Abdul Masih Ar-Rahib ya. Ini seorang rohib, seorang ulama zaman dulu ya, ulamanya pendeta nggih, pendeta. Nah, rohib niku Nasrani nggih. Rohib itu ulama Nasrani. Qala dawuh sinten Nabi kita rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dawuh as-sholatu utawi salat iku silatun. Silatun hubungan utawa sambungan. Bainal abdi ing dalem antarane kawula wa rabbihi lan tuane kawula. Ya. Hubungan kita sama Gusti Allah melalui salat. Fiha kang iku tetep ing dalam silah ija utawa silah nggih angsal, salah nggih angsal nggih. Salah mawon nggih sekeca, silah nggih sekeca. Fiha kang iku tetep ing dalam silah ijabatut doai utawi ana kasebadane donga. Ijabatut doai utawi ana kasembadane donga. Wa qabulul a'mali lan tinompone pira-pira amal. Wa barokatun lan berkah fir rizqi ing dalem rizki. Wa rohatun lan rasa kepenak fil abdani ing dalem pira-pira
badan. Wasitrun lan ono penutup bainahu ing dalam antarane abad wa bainan nari lan ing dalam antarane neraka. Antara dia dan neraka itu ditutup oleh sholat itu tadi. Wasaklun lan menjadi pemberat, pengabot-abot fil mizani ing dalam mizan. Wa jawazun lan ono napa? Jawaz niku nglewati. Basa Jawane napa? Wa jawazun lan nglewati lan ono keselamatan ala siroti ing atase sirat. Wa miftahul jannati lan dadi kuncine swarga. Summa qala nuli dawuh sinten Abdullah as-Sahabi niku ndek wong nggih. Dawuh ing lafat menika wassalatu jami'atun ila akhirih. Wassalatu niki menarik niki. Wassalatu utawi salat iku jami'atun, ngumpulake perkara kang ngumpulake. Salat iku perkara kang ngumpulake li jami'it taati maring sekabehane pira-pira ketaatan. Famin jumlatiha moko iku setengah saking jami'ut ta'ah, saking kumpulane jami'ut ta'at. Al jihadu utawi jihad. Dalam sholat itu ada sisi jihadnya. Kenapa? Fa innal musolliya mongko temen setuhune wong kang sholat iku yujahidu, mujahadah, nglakoni mujahadah atau berusaha sapa wong kang sholat utawa ngelawan sapa wong kang sholat adua ini ing musuh loro. Karena orang yang sholat itu melawan dua musuh, nafsahu rupane awak dhewene musolli wasyaitona lan setan. Wa khalifin nafsa wasyaitona wa'sihima. Itu kalau bilangnya Imam Busiri. Karena dua-duanya ini musuh. Wa khalifin nafsa wasyaitona wa'sihima. Pertama awalnya cuma wa khalif dan berbedalah kamu. An-nafsa terhadap nafsumu, wasyaitona dan setan. Tapi enggak hanya sampai di situ. Wa'sihima, kalau beda mungkin setannya melakukan ngidul, kita ngulon, niku beda. Tapi kalau wa'sihima durhakai mereka, nek mereka melakukan ngidul, kita melakukan ngalor, ya, ke utara. Ya, itu di sini dalam sholat ada aspek jihadnya. Fafis sholati mongko iku tetep ing dalam sholat as-shaumu utawi ono sisi poso. Fafis sholati mongko iku tetep ing dalam sholat as-shaumu utawi poso. Fa innal musolliya mongko temen setuhune wong kang salat iku layak kulu, ora mangan sapa wong kang salat, wala yasrabu lan ora ngombe sapa wong kang salat. Wa zadat lan ngungguli apa lan nambahi apa as-salat ala siyami ngalahke ing ngatasé poso. Ngalahke ning ngangge napa? Bi munajati rabbih kelawan munajate tuane abad. Karena dalam sholat itu ada sisi munajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa fi sholati lan iku tetep ing dalam sholat al hajju utawi ana hajine juga. Wa huwa an utawi haji lan hale utawi haji iku al qasdu, nyejo ya. Al hajju kan maknanya al qasdu, sama dengan apa? Yammama ya. Yang mama itu maknanya juga kosoda. Makanya tayamum itu adalah melakukan sesuatu yang disengaja untuk menggantikan wudhu. Atau bukan menggantikan ya, untuk diperbolehkan melakukan sesuatu yang butuh toharoh. Dan seperti itu. Nah, haji itu al-qasdu. Nyejo ila baitillah maring baitullah. Wal musollilan hale utawi wong kang salat iku kosoda. Nyejo sopo wong kang salat robbal baiti ing pangerane Baitullah. Jenengan maose qasada robbal baiti monggo diwaos qasdu robbil baiti nggih, monggo ken padha kalih ngajeng nggih. Wa zadat lan nambahi ngungguli apa salat alal haji ing atase haji bikurbihi kelawan pareke abet min malakuti rabbihi saking malakute tuane abet ya. Karena salah satu keadaan terbaik manusia itu ketika sujud kan seperti itu. Aqrabu mayakunul abdu bahwa sajid kan seperti itu. Itu ada di salat. Wa qala lan dawuh sinten nabiyuna nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Dawuh ing lafaz jami'ul muftaradati ila akhirih. Jami'ul muftaradati utawi sekabehane pira-pira perkara kang wajib. Jami'ul muftaradati utawi sekabehane pira-pira kang wajib iku iftarada. Wis majibake ha ing al muftaradat sinten Allahu Gusti Allah taala halim luhur sinten Gusti Allah anggone majibake fil ardi ing dalam bumi. Semua kewajiban itu ditetapkan kewajibannya oleh Allah di bumi. Sedangkan illa sholata kecuali sholat. Illa sholata kecuali sholat. Kejaba sholat. Fa innallaha mongko temen setune Gusti Allah iku iftarodo. Paring wajib sinten Gusti Allah ha ing sholat fis samai ing dalem langit. Wa analan hale utawi ingsun nabi iku baina yadaihi ana ing dalem ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Langit niku aslinya mesake, bagiannya sedikit-sedikit terus. Jangan ningali mukjizat niku rata-rata teng bumi. Makanya yang mukjizatnya lengkap itu Kanjeng Nabi tok. Ada di langit, ada di bumi. Sahebat-hebate tongkatnya Nabi Musa nggih mek nang laut tok. Dan hanya berlaku di masa itu tok. Setelah itu kan masuk museum. Ya. Sudah nggak bisa untuk tutuk-tutuk apa lagi kan nggak bisa. Nah, waktu itu langit cemburu. Langit cemburu. Lah kok yang dapat keistimewaan berupa mukjizat itu pasti bumi terus. Nah, salah satu ya Allah ngasih hiburan sama langit itu Isra Mi'raj. Satu lagi ada mukjizatnya Nabi, tapi yang ada di langit tapi bukan Isra Mi'raj, yaitu terpecahnya bulan. Wa idza syaqqatis pripun? Wang syaqqal qamar niku. Ngene iki nek ora hafal iku. Iktarobatis sa'atu wang syaqqal qamar. Iktarobatis sa'atu wang syaqqal qamar. Itu bulan itu kan terbelah. Itu kan kawitane mulainya itu kan orang-orang Mekah ketika diajak Islam itu minta sama angel-angel kan, minta bukti. Dan buktinya itu kalau dikasih bukti mereka alah itu cuma sihir. Oh pokoknya kan seperti itu, cari berengkel, cari alasan untuk bisa menghindarkan seperti itu terus. Sampai akhirnya mereka kepikiran satu. Wah, ini kalau kita suruh belah bulan, orang mungkin iso kan seperti itu. Ya, geraji angin itu ada ajiannya itu. Di ketoprak kan ada. Nangkap angin wae iso sinten jenenge? Murid-murid Ki Ageng Selo kan. Nah, waktu itu ketika Nabi ditantang seperti itu, ini salah satu hebatnya Nabi. Nabi itu belum sempat memerintahkan kepada bulan, baru memberikan isyarat diduding ke bulan. Bulannya sudah terbelah, sudah miak. Nah, ketika kejadian ini terjadi, orang-orang yang melihat pecahnya bulan, yang satu ke timur, yang satu ke barat itu, mereka bilang, Saharona Muhammadun. Tetap, bilangnya tetap seperti itu. Kita disihir oleh Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad dapat satu celah gini. Kalau memang kamu menganggap ini sihir, kita buktikan saja. Ini ada saudara-saudara kita yang sekarang sedang melakukan perjalanan ke Syam untuk berdagang. Kan orang Arab itu rihlahnya rihlatas syita iwas soif kan seperti itu. Kalau syita ke Syam, kalau soif ke mana? Ke arah atas ya. Palestina atau kemana, ke Yaman atau yang nggak searah itu mana saya lupa ya. Nah, itu kan ada rombongan dari Quraisy ini yang sekarang sedang berada di perjalanan dan mereka 2 minggu lagi datang. Kalau nggak salah 2 minggu lagi datang. Kita 2 minggu nanti ketemu di sini lagi ya. Kita tanya rombongan itu apa yang terjadi di malam sekian, jam sekian seperti itu. Ya. Ternyata ketika rombongan itu datang dan orang-orang sudah menunggu di situ, orang-orang ditanya apa yang terjadi di malam sekian, ya. Kalau dulu kan belum ada jam ya. Belum ada jam yang pas jam berapa kan belum ada. Kalau jenengan semua ini mengikuti cerita-cerita ketoprak zaman dulu, api di Bukit Menoreh, itu kalau janjian ya, nanti kita ketemu di pasar dalam jam temawon. Pernah dengar seperti itu? Temawon. Dari asal kata tawon. Tawon itu kan kalau keluar sudah mulai, kalau kalau tawon itu keluar kan rame. Jam temawon itu adalah jam di mana orang mulai ramai berkumpul. Dan seperti itu, ada waktu-waktunya sendiri. Saya kok lupa ya. Lalu saya itu agak sering dengarkan seperti itu. Jadi
Lah, ini juga di jam sekian, hari sekian. Ternyata semua kafilah yang datang waktu itu, oh iya, di malam itu, di perjalanan itu, kami melihat bulan itu terbelah dua, yang satu ke barat, yang satu ke timur. Dan disinilah orang-orang sebenarnya waktu itu muncul keyakinan benar. Oh, berarti ini memang mukjizat, bukan sihir. Kalau sihir nggak mungkin lintas kota, bukan, nggak mungkin antar kota, antar provinsi. Kalau nggak percaya nanti tanya ke Mas Burhan, kan tahu dalam perdukunan seperti itu. Iya, kan sudah memproklamirkan diri beliau. Nah, orang anu geden kan seperti itu. Oke. Nah, itu langit seperti itu. Ya, ibadah juga seperti itu. Semua kewajiban itu di bumi kecuali sholat, karena sholat itu diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala di langit. Lanjutannya dari keterangan ini, wa makna raf'il aidi lan utawi maknane ngangkat tangan fit sholati ing dalam sholat, ya. Simbol apa sih kita ngangkat tangan? Wa makna raf'il aidi utawi maknane ngangkat tangan fit sholati ing dalam sholat lit takbiri krana takbir iku annal abda temen setuhune kawula iku ghorikun tenggelam, ya. Fi biharil khotoya ing dalem pira-pira samudrane pira-pira kesalahan wal maksiati lan samudrane maksiat. Fayarfa'u mongko ngangkat sapa abet yadaihi ing asta lorone abet ka'annahu kaya temen setuhune abet iku yaqulu ngucap sapa abet ya Rabbah, wahai Tuhan, wahai pangeran, khudz mugia kersa ngalap panjenengan biadi kelawan asta kelawan tangan ingsun. Fa inni mongko temen setune ingsun iku ghorikun wong kang tenggelam fi biharil khotoya ing dalem pira-pira lautane samudrane pira-pira kesalahan wal maksiati lan maksiat. Haribun tur ingsun iku wong kang melayu mingka saking panjenengan ilaika maring panjenengan, ya. Gimana kok haribun mingka ilaika, melayu saking panjenengan tapi sing dituju ternyata juga, ya, karena pripun nek teng anu iku la malja'a minallah illa ilaihi, la malja'a ora ana panggonan semingkir iku maujud minallah saking Gusti Allah illa ilaihi kecoba ya niku marani Gusti Allah melih, ya. Mau menghindar sama Gusti Allah pripun, kan seperti itu. Haribun mingka ilaika. Wa makna qiraati lan utawi maknane qiraah maca bacaan dalam salat iku itabun. Nah, kalau itab itu kan sebenarnya kayak pertanyaan tapi ngundat-undat nggih. Tapi kan di sini nggak mungkin kalau kita maknai dengan itu. Mosok bacaan dalam salat ngundat-undat Gusti Allah kan betul mungkin, ya. Berarti ada komunikasi seperti yang riwayat yang menjelaskan tentang Al-Fatihah itu loh. Ketika membaca Bismillahirrahmanirrahim, ya, samani abdi kan seperti itu. Ketika alhamdulillah hamidani abdi, ya, kan seperti itu ada. Lah di situ memang terjadi komunikasi. Makanya orang-orang tua dulu itu menukil ulama-ulama sebelumnya, kalau kamu pengen berkomunikasi sama Allah, sholatlah. Tapi kalau kamu pengen diajak komunikasi sama Allah, bacalah Quran, ya. Kalau mau diajak omongan sama Gusti Allah berarti membaca Quran. Kalau mau komunikasi sama Allah maka melalui sholat, ya, mungkin seperti itu. Terus itabun tawi maknane qiraah iku itabun ono komunikasi nggih bainal abdi ing dalam antarane kawula wa rabbihi lan tuane kawula. Wa makna ruku ilan utawi maknane ruku iku ka'annal musolliya kaya temen setuhune wong kang salat iku yaqulu ngucap sapa wong kang salat ngucap ing ana abduka ila akhirih, ana utawi ingsun iku abduka kawula panjenengan Gusti. Waqat madatu lan temen-temen menjulurkan sapa ingsun, madatu julurna sapa ingsun iadi ing tangan ingsun ilaika maring panjenengan Gusti. Wa makna raf'ilan utawi maknane ngadeg minar ruku saking ruku ma'a qauli rabbana lakal hamdu sumertane ucapan rabbana lakal hamdu, rabbana do pangeran kita laka iku tetep kedue panjenengan alhamdu utawi sekabehane puji. Maknane napa iku tolabul itzqi, makna raf'i minar ruku iku tolabul itzqi niki khabare iku tolabul itzqi
njaluk pembebasan minadzunubi saking pira-pira dosa. Faka'annallaha mongko kaya temen setuhune Allah taala iku yaqulu dawuh sinten Allah taala adnabta wis nggawut dosa sapa sira. Fayaqulu mongko ngucap sapa al abdu kawula ana abdu nggih Gusti walaupun kula ndamel dosa kula niki tetep kawula panjenengan. Wa yaqulu lan dawuh sinten Allah Gusti Allah qad a'taqtuka qad a'taqtu temen wis mbebasake sapa ingsun ka ing sira minadzunubi saking pira-pira dosa. Pokoke ngaku mawon nggih. Maksudnya ketika kita salah ya wis ngaku mawon. Anak abdu nggih bener Sayyidul Istighfar itu Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Nggih, siji-siji nggih. Allahumma anta rabbi. Duh Gusti panjenengan pangeran kula. La ilaha illa anta khalaqtani jenengan nyipta kula wa ana abduk lan kula niki hamba panjenengan wa ana abduka lan niki wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu kan seperti itu wa ana lan hale utawi ingsun iku ala ahdika kula niki sebenarnya berusaha tetap terus seperti perjanjian saya dengan jenengan saya ini abad jenengan rob jenengan Tuhan jenengan nama jenenge pangeran. Jadi yang namanya hamba harus tunduk sama pangeran. Nek disuruh ya melaksanakan, kalau dicegah ya meninggalkan seperti itu. Selagi bisa wa ana ala ahdika wa wa'dika lan janji panjenengan mastata'tu selagi saya bisa. Lah niku istiaqoni selagi saya bisa kan sebenarnya kita nggak mau maksiat kan sebenarnya loh. Tapi sok kepleset kan seperti itu. Itu mastata'tu. Itu sudah kita apa namanya? Kita iya wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Kita masih nganu lagi nanti napa jenenge? Masih ngakoni lagi. Abu ulaka binikmatika alayya. Abu kula sowan laka maring panjenengan binikmatika kelawan nikmate panjenengan alayya ing atase ingsun. Tapi wa abu bidzambi. Tapi saya sowan panjenengan ku yo nggawa dosa. Faghfirli. Monggo. Nah, tapi saya nih normalnya yang di belakang ini fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Bukan karena PD kita itu wah saya berhak diampuni wong saya imam mushola aja kan seperti itu enggak. Imam masjidnya gede sih kan. Ya, tapi enggak, tapi fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Balikkan lagi bahwa yang bisa bisa memberi maghfirah itu panjenengan Gusti, bukan karena saya berhak untuk diampuni, tapi karena jenengan yang maha memberi ampunan. Wa makna sajdatil ula lan utawi maknane sujud kang pertama wa iljab hatilan makna nyelehake bathuk alal ardi ing atase bumi iku ka'anal abda koyok teman setuhune kawula iku yaqulu ngucap sapa abad minha khalaqtani minha saking ardun saking bumi khalaqta sampun nyipta sinten panjenengan Gusti ni ing ingsun wa makna raf ilan utawi maknane ngangkat berdiri minhu saking sujud iku ka'annahu koyok teman setuhune abad iku yaqulu ngucap minha akhrajtani minha saking tanah saking aret akhrajta ngetokake sinten panjenengan ni ing ingsun wa makna sajdati tsaniyati lan utawi maknane sujud kang kaping pindho iku ka'anal abda koyok temen setuhune kawula iku yaqulu ngucap wa fiha tu'iduni wa fiha lan ing dalem aret tu'idu balekake sinten panjenengan ni ing ingsun niki sing kulino dadi mudin kayane maca iki nek pas apa mendem ayat minha khalaqnakum wa minha nu'itukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra lan niku penate kula pun ping kalih nalken wong ya bariku rata balik di mana jajak ngeri wa makna raf itsani lan utawi maknane munggah asani kang kaping pindho niku bar nun asline enten alif bengkong ini. Nek jenengan enten alif bengkong mboten? Enten. Nek sing niki mboten enten niki, sing cetakan niki. Teng wa makna rafi, sadelenge lafat ar-rafi niku enten alif bengkong mboten? Oh.
Ada di yang lama, ada di yang baru ini enggak ada. Oh, saman berarti. Nggih. Sing mboten enten sing mungkin sing dicekel Mas Yasin iki mboten enten. Ka'annahu iku kaya teman setuhune abad kawula iku yaqulu da ngucap sapa abad wa minha tukhrijuni taratan ukhra wa minha lan saking arat tukhriju ngetokake sinten panjenengan ni ing ingsun taratan kelawan ambalan ukhra kang liya ya berarti bener minha khalaqnakum wa minha nu'itukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra wa makna salam lan utawi maknane salam ya iku Allahumma du Gusti Allah Allahumma niku kados ya Allah ini sami Allahumma niku kados ya Allah tapi ini hanya khusus di lafaz jalalah tok enten napa jenenge panggilan dengan ya ya Allah itu bisa diganti dengan Allahumma tapi tidak bisa dilakukan di lafaz yang lain ya Allah pindahnya ke Allahumma nggak bisa seumpama saya manggil seseorang kok saya ya manggil dia Muhammad kok di apa ya-nya dibuang ganti Muhammad nggak ada ya ini khusus di apa lafaz jalalah Allahumma du Gusti Allah ati mugi paring panjenengan ni ing ingsun kitabi ing catatan ingsun biyamini kelawan tangan ingsun kelawan arah tangan ingsun wala tu'ti lan ampun paring sinten panjenengan ni ing ingsun kitabi ing catatan ingsun bisimali kelawan kiwa ingsun fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaku fasaufa yuhasabu hisabai yasiro swali paman utiya kitabahu waro adhri ya fasaufa yad'u suburo wa yasla sa'iro makanya disuwune napa salam kanan kiri itu seakan-akan du Gusti jenengan paring catatan kula kelawan arah kang tengen dan ampun paring catatan kula kelawan arah kang kiri. Al-babul khamis asyar utawi iki iku bab kang kaping 15 fi fadilati sunani ing dalam nerangake pira-pira fadilai pira-pira sunnah min sholawatin nyatane saking pira-pira salat khosotan ing dalam khususe. Mengke bab 15 tentang salat sunnah. Al-babus sadis asyar utawi bab kang kaping 16 iku fi fadilati zakati ing dalam nerangake fadilai zakat. Ai asyamilati kang mencakup li zakatil amwali maring zakate pira-pira harta wal abdani lan pira-pira badan. Zakat mal kalih zakat fitrah. Berarti amwal niku zakat mal, nek abdan zakat fitrah. Tambah melih nek sakniki wong jaman sakniki zakat mall. Zakat mall. Apa? Zakat profesi. Zakat profesi niku 2,5 nggih tetepan nggih. 2,5%, tapi dijikuke koyok napa jenenge? Koyok nek koyok nek panen. Padahal nek panen niku biasanya besarannya kalau nggak 5%, 10% gitu. Nggih. Jadi saka waktune iku dijikuk saka segi wong panen yaumah hasodi ya. Yaumah hasodi. Wa atu haqqahu yaumah hasodi. Nah, tapi besarane anut emas 2,5%. Nggih niku sing di tang napa jenenge kitab Al Ulama Al Mujaddidun niku enten. Karangane Mbah Maimun. Ayo niki murid beliau sekudune pun nate maos. Nggih. Terus Al-babu sabi'a asyar utawi bab kang kaping 17 fi fadilati shadaqati ing dalem nerangake kautamaane sedekah. Qala dawuh sinten Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani wa tustahabulan den sunahake apa sedekah tatawu'i sedekah sunnah visa iril auqati ing dalem sekabehane pira-pira wektu. Lailan ing dalem wektu wengi wa naharon lan ing dalem wektu rino. Qalilan kelawan setitik wa katsiron lan kelawan akeh la siyama fil ashhuril mubarakati la siyama maneh-maneh fil ashhuri ing dalem pira-pira sasi al mubarakati kang
dipun paringi berkah. Kasyahri Rajaba kaya poso sasi Rejab, wa Sya'ban lan sasi Sya'ban, wa syahri Ramadan lan sasi Ramadan, wa ayyamil Aidi lan ing dalem pira-pira dinane Aid, wa Asyura lan ing dalem dina Asyura, wa ayyamil Jadbi lan ing dalem dina-dina paceklik, wa dziki lan ing dalem dina susah. Kenapa kok napa jenenge sunnahkan di waktu-waktu ini ya, liyahuza supaya meroleh sapa wong bidzalika kelawan mengkono sedekah al afiyata ing afiyah fil jismi ing dalem jisim, wal mali lan ing dalem bondo, wal ahli lan ing dalem keluarga. Niki nyoto nek sedekah niku nolak balak kapanpun. Tapi jarine sing paling saya nek sing kelingan ndek wingi pas apa jenenge nasoun ibad iku apike kan ketika waktu pagi. Jadi ketika berangkat subuhan niku ya, alokasi sedekah ini dibawa ke pas subuhan mawon. Jadi dari awal itu sudah kita asuransikan ya. Nek ngetok kene lagi engko awan itu ada apa waktu yang belum terasuransi. Bahaya nanti nggak bisa kita klaim. Wal mali wal kholafa. Nah, wal kholafa niki menjadi maf'ul saking liyahuza. Jadi mboten wal ahli itu mboten. Tapi niki wal kholafa lan supaya merkoleh liyahuza bidzalika kelawan sedekah al kholafa ing ganti. Meroleh ing ganti asari kang cepet fit dunya ing dalem dunya wa thawaba lan meroleh ganjaran al jazila kang akeh fil akhirati ing dalem akhirat. Diganti cepet ing dalam dunya nek akhirat al sawaba al jazila ganjaran kang kathah. Dipun ayat iku nek enek wong mati kok dikai kesempatan urip neh iku laula akhortani ila ajal qarib la asad dakon pripun wa akum minas sholihin. Nek kula diparingi kesempatan melih balik teng donya, yang pertama akan saya lakukan itu adalah bersedekah. Ya, bersedekah. Memang sedekah niku anune gede, fadilahe gede. Al-babu tsamin asar tawi bab kang kaping 18 fi fadilati salam ing dalam fadilahe salam. Wa yustahabu lan den sunahake apa al-qiyamu ngadeg lil imami maring imam al-adili kang adil wal walidaini lan wong tuwa loro wa ahli dini lan wong kang ahli agama wal waroi lan wong kang ahli wara wa akramin nasi lan wong mulya-mulyane menungso kama kaya keterangan kala kang wis dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah dawuh kumu ngadega sira kabeh ila sayyidikum maring tuan sira kabeh. Jadi kita berdiri untuk menghormati orang yang terhormat, ya itu memang sudah didhawuhke oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan itu hulu, bukan. Ya memang ikroman lahum. Kalaupun mereka itu tidak dilihat dari sisi orangnya, lihatlah mereka itu sebagai sisi syiarnya orang Islam. Nggih, seumpama jenengan dikenal di kampung jenengan sebagai imam masjid di situ. Mau nggak mau, sampean itu sengaja atau tidak sengaja, sadar atau tidak sadar, itu direpresentasikan sebagai ya yang mengatasnamakan Islam. Ya, enggak seperti itu. Jadi ketika saya nggak setuju sama jenengan sekalipun, saya tetap hormat dalam rangka jenengan itu sebagai syiarnya Islam. Ya. Ada cerita itu di Mesir itu ada seorang yang terkenal namanya Syekh Mutawalli Sya'rawi. Ya, Syekh Mutawalli Sya'rawi. Pernah dengar ahli tafsir. Meninggalnya baru tahun 98. Julukan beliau itu Imamud Du'ati. Pemimpin para dai. Berarti Pak Basir ya kan. Imamud Du'a. Lah, Imamud Du'a ini kalau sekali ngaji itu baik presiden ya ataupun petani itu bisa kumpul saking tertarik sama beliau. Apa yang disampaikan itu luar biasa ya. Saya Mutawalli Sya'rawi ini pokoknya anunya tinggi lah,
kedudukannya tinggi. Dan dia lebih tua dari seseorang namanya Syekh Jadul Haq. Namanya Syekh Jadul Haq. Syekh Jadul Haq ini menjadi Syekhul Azhar. Anggap saja imam besarnya Al-Azhar, ya. Grand Syekhnya Al-Azhar. Tapi kapanpun ketika Syekh Mutawalli Sya'rawi ini ketemu sama Syekh Jadul Haq, Syekh Mutawalli Sya'rawi ini tetap cium tangan sama Syekh Jadul Haq. Walaupun Syekh Jadul Haq itu 7 tahun lebih muda daripada Syekh Mutawalli Sya'rawi, dan dulu sempat ya walaupun hampir seumuran tapi sempat diajari kan. Kalau sampean ke pondok kan nggak harus ngaji sama ustadznya kan sama teman sebaya kan ada. Ya seperti itu juga. Pokoknya secara dohirnya ya itu harusnya Syekh Jadul Haq itu yang cium tangan ke Syekh Mutawalli Sya'rawi. Dan Syekh Jadul Haq itu juga tahu bahwa dia itu pengen nyium tangan, pengen menghormati Syekh Mutawalli Sya'rawi. Kapak-kapakno langkung sepuh, langkung senior, langkung alim seperti itu. Tapi Syekh Mutawalli Sya'rawi kapanpun ketemu Syekh Jadul Haq itu pasti beliau yang nyium tangan. Sampai akhirnya Syekh Jadul Haq ini tanya, "Loh, jenengan itu jauh lebih nama jenenge berhak untuk saya cium tangannya daripada jenengan nyium tangan saya." Jawabannya Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Tapi ingat, yang jadi Syekhul Azhar itu sampean, bukan saya. Kalaupun sampean nggak mau saya cium sebagai sampean itu Syekh Jadul Haq, tapi sampean harus mau saya cium sebagai kedudukan Anda sebagai Syekhul Azhar. Karena Syekhul Azhar itu adalah syiar Islam terbesar di sana." Ya seperti itu. Ya. Seumpama saya cium tangan sama beliau, ini atas nama Imam Ar-Rahman kan seperti itu. Ya, seperti itu. Kalau sampean nggak mau sebagai pribadi, ya sampean ingat, sampean itu imam, nah seperti itu. Oke, ya gede. Al-Abror. Wah, apalagi Al-Abror. Menarane papat sih. Dari ring road sudah kelihatan itu. Nah, itu. Dan itu sudah Kanjeng Nabi dawuh kumu ila sayyidikum. Lah kok kayak ngono ketika kita mahalul qiyam, kita berdiri kok dipermasalahkan kan nggih mboten lah. Nggih. Oke, raroh seperti itu nggih pon mboten apa. Rokan. Oke. Terus al-babut tasi'a asyar utawi bab kang kaping 19 fi fadilati du'a ing dalem nerang iku fi fadilati du'a ing dalem nerangake kautamaane donga. Wa huwa utawi donga iku saiful mukmini, ya. Pedange wong kang iman. Qala dawuh sinna Allah taala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Qala dawuh sinna rabbukum pangeranira ud'u jaluk sira kabeh ni ing ingsun astajib yakti bakal ngijabahi sapa ingsun lakum kaduwe maring sira kabeh. Wasuila dan lan disuwuni pirsa sinten Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham itu gurunya Syakik Al-Balkhi. Pokoknya sufi-sufi awal tahun-tahun 200 300 itu pasti ceritanya kalau enggak sinten Ibrahim bin Adham, Syakik Al-Balkhi, Sayyidina Ma'ruf Al-Karhi, terus sinten malih Hatim Al-Asom, ya. Orang-orang itu pasti dicuplik. Cerita-cerita mereka luar biasa. Nah, ini yang ditanyakan ke saya Ibrahim bin Adham ini pasti sangat menampar kita. Ayo kita baca bareng-bareng. Suila den tangleti sinten Ibrahimu ibnu Adham. Rahimah mugi-mugi paring rahmat hu ing Sayyidina Ibrahim bin Adham sinten Allah Gusti Allah. Fakila mongko den tangletake lahu maring sinten fakila mongko den tangletake lahu maring Syekh Ibrahim bin Adham apa ma baluna nad'ullaha fala yastajibu lana. Ma utawi apa iku baluna. Ma iku apa baluna utawi keadaan kita. Nad'u nyuwun sapa kita Allah ing Gusti Allah fala yastajibu. Mongko ora paring ijabah sinten Allah lana maring kita. Sebabe napa Syekh kula niki nggih pun ndonga teng Gusti Allah tapi mboten di ijabahi. Terus dipun jawab faqala. Jawab sinten mongkon jawab sinten Ibrahim bin Adham. Jawabnya ngeten li annakum krana temen setuhune sira kabeh iku araftum ngerteni sira kabeh ar-rasula ing utusane Gusti Allah.
Sira kabeh ngerti utusane Gusti Allah tapi falam tattabi'u sunnatahu. Falam tattabi'u mongko ora padha anut sapa sira kabeh sunnatahu ing sunnahe Kanjeng Nabi. Wa araftum lan ngerti sapa sira kabeh Al-Qur'ana ing dalem ing Quran falam ta'allamu monggo ora padha sinau sira kabeh bihi kelawan Quran. Kowe yo ngerti Quran tapi ora padha sinau nyinaoni. Salah mboten sih kula macane. Wa akaltum lan maca wa akaltum lan makan sapa sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Gusti Allah falam tu'atu mongko ora nuhoni sira kabeh syukroha ing syukure nikmat. Kamu itu tiap hari makan nikmatnya Gusti Allah tapi tidak pernah bersyukur, memenuhi syukurnya. Ya, syukur seperti yang pertama kali kita pas buka apa namanya ngaji ini loh. Syukur kemarin kan sorfuma an amallahu alaina lima khuliqa li ajlihi. Mengerahkan semua yang diberikan oleh Allah sesuai peruntukannya. Itu bersyukur beneran. Ya. Diapal no kok. Buatan. Itu pasti banyak loh. Di mukadimah kitab itu pasti mereka nanti akan membedakan antara hamdun, syukrun, sanaun, madhun. Itu di beberapa kitab ada terus. Jadi nanti nggih sampean kalau banyak membaca itu akan suwe-suwe yo kelingan dhewe seperti itu. Wa araf endimo. Wa araftum lan ngerti sira kabeh aljannata ing swarga falam tatlubuha mongko ora padha nyuprih sapa sira kabeh ha ing swarga. Kamu tahu tentang hakikat surga tapi tidak pernah berusaha untuk mendapatkannya. Wa araftum lan padha ngerti sira kabeh annara ing neraka falam tarhabu mongko ora padha menghindar sapa sira kabeh minha saking neraka. Makanya enten unen-unen itu seperti ini. Ajaban li amril jannah. Ajaban li amril jannah. Oh, sangat mengherankan nasibnya surga. Surganya bukan ahli surga. Ya. Sial banget nasibnya surga. Kenapa? Nama tolibuha. Nama turu sapa tolibuha. Wong sing ngakune goleki swarga. Wong sing ngaku goleki swarga mek turu. Wa ajaban li amrin nar. Iki opo maneh? Iki kan masih di pondok ini. Wah, gaweane iku ngaji karo turu tok kan seperti itu. Wa ajaban li amrin nar. Dan aneh juga nasibnya neraka. Nama haribuha. Wong sing apa jenenge ngakune iku pengen ninggal non neraka iku ya mek padha turu doh. Jadi orang itu aneh, yang ngaku mau cari swarga ya turu ya. Yang ngaku takut pada neraka juga turu. Maneh. Ya. Ini sama jawaban akhir. Itu jawaban luar biasa itu. Terus araftum asyaitona wa araftum lan ngerti sira kabeh asyaitona ing setan falam tuharibuhu mongko ora merangi sapa sira kabeh hu ing setan. Wis ora merangi wa rafaqtumuhu lan padha kekancan sapa sira kabeh hu ing setan. Ya kan luar biasa banget. Makanya kalau pas persiapan iki waduh iki menyakitkan ini kan seperti itu. Inna syaitana lakum aduwwum mubin fattakhidhu aduwa kan seperti itu nek perintah Quran. Setan itu musuh sing nyoto, maka jadikanlah musuh itu ya benar-benar sebagai musuh. Gusti Allah ngasih perintah seperti itu karena Gusti Allah perso. Menungso iku ya ngerti nek setan musuhe tapi malah dikancani seperti itu. Terkadang kita lebih setan daripada setan. Ya, karena setan itu kan mungkin dari apa namanya jenis, tapi mungkin juga dilihat dari sifat. Ada makhluk namanya setan, tapi ada setan itu merupakan sebuah sifat. Kalau sifat itu bisa sayatinal insi wal jinni. Setannya saka jenis menungso ya ono, jenis jin ya ono. Araftum pun terus wa araftum al mauta. Wa araftum lan ngerti sira kabeh al mauta ing kematian falam tastaidu monggo padha ora persiapan sira kabeh lahu keduwe kematian. Ya, dikatakan seperti ini, ada satu hal yang merupakan sebuah keyakinan, ya. Suatu hal ini diyakini oleh banyak orang, tapi hal ini juga yang paling diingkari oleh banyak orang.
Kenapa? Karena ketika kita tanya semua orang yakin nggak dengan adanya kematian, itu pasti mereka bilang yakin. Tapi keyakinan ini adalah keyakinan yang paling diingkari. Kenapa? Karena prakteknya orang yang menjawab yakin adanya kematian ini nggak pernah melaksanakan sesuatu ya yang dipakai untuk menyongsong kematian itu. Seakan-akan kematian itu nggak datang. Makanya yakin yang paling banyak diingkari, keyakinan yang paling banyak diingkari kalau ada pertanyaan seperti itu, apa keyakinan yang paling banyak diingkari? Itu kematian, ya kematian. Terus wadafantum lan wis mendem sira kabeh al amwata ing pira-pira wong mati falam tak tabiru mongko ora ngalap ibroh sapa sira kabeh bihim kelawan amwat. Oke. Kalau di nasaih diniyah itu ketika Said Abdullah Al-Haddad ditanya, beliau menceritakan ada orang yang minta nasihat ya. Berikan nasihat kepada saya. Terus syekhnya yang dimintai nasihat ini bilang, Bapak kamu masih hidup atau sudah meninggal? Bapak saya sudah meninggal. Ya. Terus paman kamu masih hidup atau meninggal? Paman saya juga sudah meninggal. Ditanya beberapa keluarga dekatnya, sudah meninggal atau belum? Dijawab, sudah meninggal. Loh, kamu sudah dapat nasihat sebanyak itu, kok masih minta nasihat lagi kepada saya? Barang siapa orang yang keluarganya sudah mati, kok tingkah lakunya masih jelek saja, maka nasihat apapun nggak akan mempan bagi dia. Ya, saya agak lupa redaksinya, tapi intinya seperti itu. Bahwa kafa bil mauti. Nah, itu sebenarnya seperti itu. Okay. Nah, itu dijelenderkan sama Said Abdul Al-Haddad seperti itu. Ditanya ketika minta nasihat, bapakmu masih hidup, sudah meninggal. Pernah ikut ngangkat jenazahnya bapakmu? Udah. Di kitab Syarah Burdah itu ada juga keterangan tentang orang yang ketemu sama Nabi Khidir. Ya. Orang sedang ngangkat jenazah. Ya. Terus ketika ngangkat jenazah sudah selesai ditanya, bagaimana keadaanmu? Wah, ya keadaan saya gini-gini saja. Kamu sudah sering ngangkat mayat seperti ini? Sering, tetangga saya sudah banyak yang mati. Oh, pokoknya dia menceritakan seperti itu. Loh gimana wong bendino ngangkat wong mati kok enggak lebih baik keadaannya? Ya. Ketika ada orang yang bilang seperti itu kepada orang yang ngangkat ini, orang ini sangat tersentuh hatinya. Terus akhirnya orang ini dicari karena orang ini bukan penduduk situ. Ya. Ketika dicari, ternyata sudah nggak ada orangnya. Akhirnya dia tanya gurunya, saya kemarin ketemu sama orang yang ciri-cirinya gini. Gurunya bilang, itu Nabi Khidir ngajari kamu bagaimana kamu itu mau berubah lebih baik. Itu salah satunya dengan sering mendatangi jenazah. Seperti itu. Ya. Terus kok malah ngeri ini cah? Wataroktum uyubakum lan padha ninggal sira kabeh uyubakum ing pira-pira aib sira kabeh wastaghaltum lan padha ketungkul sapa sira kabeh uyubinasi kelawan pira-pira aibe menungso ya kon metani salahe dhewe oh ini Mas Burhan lagi menerapkan ini tadi ya bersibuk dengan aibnya sendiri ya. Al-babul isrun tawi bab kaping 20 fi fadilatil istighfar ing dalam fadilah istighfar. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge aktsara kang akeh-akeh iku aktsara ngakeh-akeh sapa man minal istighfar saking istighfar ja'alam mongko ndadekake sinten Allah Gusti Allah lahu maring man mingkul dihamin saking saben-saben perkara kang rupek farajan ing jalan keluar. Hamun itu sebuah kesedihan tapi kita tidak tahu sebabnya. Ya. Ujuk-ujuk sumpek. Nah, itu jalan keluarnya dengan istighfar. Wa mingkul didikin lan saking saben-saben kerupekan makhrajan ing panggonan metu. Wa razaqo lan paring rezeki hu ing Gusti Allah min haitsu la yahtasib saking sekirane arah layah tasibu kang ora nyongko sapa man. Ya. Pripun? Faqul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara wa yumtitkum bi amwalin
wa banin. Terus wa yarzuqukum minat thayyibat ya. Wa ja'alakum wa yaj'alakum ini apa namanya ditanyakan kepada sinten? Mboten Nabi Nuh. Ayat ini diturunkannya kepada Nabi Nuh. Tapi ada seorang dari salah satu 4 orang yang saya sebutkan tadi loh. Sinten? Ibrahim bin Adham, Hatim al-Asom, atau Syakik al-Balkhi ya. Itu ada yang ditanya seperti ini. Ya. Ketika di rumahnya kiainya ini ada kiai dan orang dalam, terus datang tamu. Tamu ini mengeluh. Bah, di tempat saya itu sudah beberapa waktu ini terjadi paceklik, nggak datang hujan. Terus dijawab sama kiainya ini, saya lupa ya, ini siapa tokohnya antara Hasan Basri, malah Sayyidina Hasan Basri. Dijawab dengan perbanyak istighfar. Orang yang kedua datang itu apa namanya mengadukan, saya sudah bertahun-tahun punya istri tapi belum punya anak. Jawabannya sama, istighfar. Nah, terus orang yang ketiga datang, bah, di tempat saya ini saya nggarap tanah, ya. Tanahnya ada air, tapi saya nggak pernah panen. Jawab lagi, istighfar. Sampai orang dalamnya, waduh, ini kok kabeh obatnya istighfar. Seperti orang desa zaman dulu, lorone apa wae obatnya puyer itu, puyer cap bintang atau apa itu? 38 bintang, ya pokoknya seperti itu. Akhirnya ditanya, lah terus disebutkan dengan ayat itu tadi. Bah, jenengan kok ketika yang apa namanya pertama soan kepada jenengan jawab masalahnya itu napa tadi? Nggak ada hujan, disuruh untuk istighfar. Terus yang kedua belum punya keturunan, disuruh istighfar. Ya. Terus yang ketiga pacekle atau tanahnya belum berhasil terus padahal sudah dirawat dengan baik. Akhirnya Syekh Hasan Basri bilang, apa kamu nggak ingat dengan ayatnya Allah, fakul tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nek wis ngono yursilis samaa alaikum midrara, Allah akan menurunkan dari langit hujan yang deras. Wa yumditkum bi amwalin wa banin, ya. Ada lagi yang kelewatan itu tadi, orang yang banyak hutangnya. Jawabnya juga istighfar. Wa yumdit lan bakal paring sinten Gusti Allah bi amwalin kelawan pira-pira harta, wa banin lan paring keturunan, ya. Wa yaj'al lakum jannatin wa naj'al lakum anharo, dan Gusti Allah akan memberikan kebun yang baik bagi kalian, dan Allah juga akan memberikan air atau sungai yang baik untuk pertanian kalian. Nah, itu fadilahnya istighfar. Banyak fadilahnya istighfar. Nanti di keterangannya banyak nggih. Al-babul hati wal isrun, tawi bab kang nomor pinten? Selikur. Fi fadilati dzikrillah, ing dalam nerangake kautamaane zikir marang Gusti Allah. Qala dawuh Allah taala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Ya ayyuhalladzina, wong-wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin uzkuru padha nyebuta padha elinga sira kabeh Allah ing Gusti Allah dzikron kelawan dzikir katsiron kang oke, ya. Berzikirlah yang banyak sampai kamu dianggap sebagai orang gila, kan ada ya keterangan itu. Saking kakeknya dzikir kita dianggap seperti orang yang gila. Tapi dzikir yang sudah kita sebutkan kemarin itu, ya, keterangan bahwa ya memang keadaan normalnya manusia itu ketika dia ingat sama Gusti Allah. Kalau pas nggak ingat itu sebenarnya pas nggak normal. Berarti keadaan kita itu lebih banyak tidak normalnya daripada warasnya, gitu. Karena lebih banyak tidak ingatnya daripada ingatnya. Al-bab bustani wal isrun, tawi bab kang kaping 22 fi fadilati tasbihi, ing dalam mertelaake kautamaane tasbih. Qala sin dawuh sinten Abu Dzarrin, Sayyidina Abu Dzarrin radhiyallahu mugi-mugi ngridoni sinten Allah Gusti Allah anhu saking Abu Dzar.
Kultu ngucap sapa Abu Dzar li Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayul kalami utawi endi-endine pengucapan iku ahabbu luweh den tresnani ilallah maring Gusti Allah azza wajal. Qala dawuh sinten Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi nopo sih sing kata apa yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala? Qala jawab sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawi perkara sing perkataan sing paling disenengi iku mau iku ma perkataan istofa kang wis milihake sinten Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala li malaikatihi kanggo pira-pira malaikate Gusti Allah. Rupane subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Kalimatani khafifatani fil lisan tapi sakilatani fil mizan pun ngoten habibatani ilar rahman. Dua kata yang sangat mudah diucapkan oleh lisan, sangat berat di timbangan, sangat disenangi oleh Allah yang Maha Rahman. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Al-babu tsalih wal isrun. Tawi bab kang kaping 23 fi fadilati taubati ing dalam fadilahe tobat. Kala ngucap sinten Rasulullah dawuh Gusti Kanjeng Nabi kok ngucap. Kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku taba gelem tobat sapa man qabla an tatlu'a ing dalem sadurunge muncul apa asyamsu srengenge qabla an tatlu'a ing dalem sadurunge muncul apa asyamsu srengenge min maghribiha saking arah kulone srengenge berarti sebelum kiamat ya maka taba pokoknya sapa wae sing saurunge kiamat kok gelem tobat taba mongko paring tobat sinten Allah Gusti Allah alaihi ing ngatasé man rawang riwayatake hu ing hadis sapa muslimun Imam Muslim. Iki nek sing napa kiamat kubro. Nek kiamat sugro nggih sami ya. Orang itu akan diterima tobatnya malam yuhur khir kan seperti itu. Selagi ini apa belum sampai di tenggorokan. Itu tobat. Enten. Oh iya. Wa qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha taman satune Gusti Allah iku yakbalu nampa nampi sinten Allah taala taubatal abdi ing taubate kawula malam yughir selagine urung sampai napa nggoran iku apa yughir iku pokoke saurunge dicabute roh ngoten mawon wis piye jenengan maknane pripun yughir sadurunge roh itu keluar. Nggih. Nah sadurunge klerak-klerak nggih klerak-klerak koyo pitik ya. Gerak-gerak. Malam yughir. Ya. Innallaha yabsutu yadahu fil laili liyatuba musiun nahar. Gusti Allah selalu membuka pintu maafnya di malam hari agar orang yang punya kesalahan di waktu siang bisa bertobat. Begitu juga innallaha yabsutu yadahu fil laili liyatuba musiul lail. Ketika siang tetap dibuka tobatnya Gusti Allah bagi orang yang tadi malam melaksanakan dosa. Pokoknya Allah itu tawwab. Ya tawwab tub alaina kan seperti itu. Tawwab. Sudah disediakan tawwab karena kita juga dosanya berulang kali ya seperti itu enggak hanya ya sehingga tawab kan gitu. Kang akeh maringi tobat. Al-babur rabi' wal isrun fi fadilatil fakri ing dalam nerangake kautamaane fakir. Waduh iki. Ya. Apa-apa. Oh, Kanjeng Nabi. Nah, ini yang doanya Kanjeng Nabi enggak pernah dipraktekkan oleh umatnya salah satunya ini. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa surni fi zumratil masakin ya. Ya, Frey ora pernah donga. Nggih. Ya. Disiri. Allah marzukna terus pokoknya. Ya. Padahal qala dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabul a'mali utawi perkara kang utawi sak demen-demene pira-pira amal ya ilallah maring Gusti Allah taala iku man wong at'ama kang paring ma'em paring pangan sapa man miskinan ing wong kang miskin minjuin saking lapar au dafa'a utawa bayar anhu saking wong miskin maghroman ing utang ya.
au kasyafa utawa menyingkap anhu saking miskinan kurbatan ing kerupekane. Loh, kok di sini malah menerangkan tentang fadilahnya orang yang kaya kan, seakan-akan seperti itu ya. Tapi nolongi wong miskin we seperti itu kok, apalagi orang yang miskin itu sendiri kan, seperti itu. Syakik al-Balkhi itu apa, sama gurunya Ibrahim bin Adham itu pernah beliau minta kepada gurunya, "Mbah, saya tak sudah berhenti saja nih, saya tak nggak bisnis lagi." Syakik al-Balkhi itu kerjanya jual beli, dan jual belinya itu nggak hanya level sangat tato, itu pokoknya sampai regional lah ya. Sampai beliau harus pergi meninggalkan negaranya untuk apa namanya, bisnis. Sampai suatu saat di tengah perjalanan, zaman riyen kan mboten enten rest area ya toh. Ya, pokoknya rest areanya di tempat yang ada napa? Pohonnya atau enten guone atau di situ ada mata air. Lah, itu benar, beliau karena capek dia turun di bawah pohon yang besar. Ketika beliau istirahat, mata beliau itu melihat ada burung. Burung itu yang satu sayapnya sengkleh. Yang satu sayapnya sengkleh. Sayapnya sengkleh ini diam di sarangnya itu. Nggak lama kemudian datang burung yang satunya lagi. Ternyata burung yang baru datang ini membawa biji-bijian yang kemudian ditutulkan, dimakankan kepada si burung yang sengkleh itu. Sampai di situ terbesit dalam benaknya Syakik al-Balkhi. Wah, bener tenan ya. Wa ma min dabbatin illa ala fil ardi illa 'alallahi rizquha. Enggak ada yang ada di semesta ini kecuali Allah sudah memberikan rezekinya. Buktinya ini, burung yang sengkleh saja bisa dapat makan melalui burung yang lain. Akhirnya setelah perjalanan itu pulang, beliau matur ke gurunya, saya di perjalanan mendapatkan pelajaran seperti ini. Boleh nggak saya tak pray? Ya, saya sudah selesai saja bisnisnya. Ya, saya yakin kok, saya ini rezekinya sudah dicukupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata jawabannya Syekh Ibrahim bin Adham ini bikin kita kagum juga. Mosok kamu pengen menjadi burung yang sayapnya sengkleh? Kenapa kamu nggak pengen menjadi burung yang memberikan makan bagi burung yang sayapnya sengkleh? Ya. Ternyata wali pun ada yang bisnisan seperti ini. Ini wali besar Syakik al-Balkhi. Ya. Ya, kan seperti itu. Wali murid, wali daya. Syakik al-Balkhi itu seperti itu. Ya. Ketika ketemu sama kejadian itu, sebenarnya beliau sudah ya. Ada sebuah cerita tadi di apa namanya, di Jawahir Lu'lu'iyah itu, di apa sarahnya Arba'in Nawawiyah. Cerita ini menggelitik bagi kita. Awalnya saya dengar cerita ini secara verbal seperti ini, tapi beberapa waktu yang lalu saya lihat sendiri di kitabnya, di Jawahir Lu'lu'iyah. Itu ada cerita seperti ini. Ada seorang darwis ya, orang yang mentalak dunia, ini sudah ditalak 3 kali ya. Pokoknya sudah nggak mau urusan sama yang namanya dunia, dan dia fokus hanya ibadah terus sama Gusti Allah, sampai kemudian dia uzlah di suatu masjid. Ketika uzlah di suatu masjid ini, pokoknya dia di situ hanya sholat, iktikaf, apalah. Pokoknya keluar dari masjid itu nek umbah-umbah baju, pokoknya kebutuhan manusiawi tok. Dia nggak kelihatan kerja sama sekali. Akhirnya imamnya masjid itu setelah bersekian lama punya makmum yang seperti itu, akhirnya tanya sama si makmum, "Pak Makmum, sampean itu kok saya lihat hanya di masjid, kok nggak kerja-kerja apa piye gitu. Sampean mangane saka ndi?" Kan seperti itu. Akhirnya dijawab sama darwisnya ini, "Wow, tenang saja, rezeki saya sudah ditanggung sama Gusti Allah." Ketika mendapatkan jawaban seperti ini, kalau yang tanya itu jenengan, apa yang sampean lakukan? Kalau yang tanya seumpama imamnya jenengan, ternyata imamnya ini bilang, "Iya, saya tahu kalau rezeki itu sudah ditanggung sama Gusti Allah. Tapi kamu kok bisa makan dari mana?" Darwisnya bayang, "Iya, saya bisa makan karena saya dikirimi rezeki dari Allah." Sampai 3 kali jawabnya seperti itu. Akhirnya si nama jenengi imamnya ini murka. Oh, ditakoni tenan jawabannya kayak ngono. Nah, akhirnya orang ini bilang, "Loh, pripun toh, kan ya bener, salah ya opo ketika saya jawab bahwa saya ini bisa makan karena rezeki yang dikirimkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada saya." Akhirnya si darwis ini menjawab, "Wes ngene, Pak.
Daripada aku kok malah ora iso salat ning kene maneh gara-gara sampean imame aku diusir kan. Ya, tak jawab saiki. Ketika saya 2 hari di sini, di 2 hari awal di sini, ini ada tetangga masjid ini yang agamanya masih Yahudi, Pak. Oh iya, yang pinggir masjid itu. Iya. Itu ketika dia berangkat ke ladang, itu lihat saya, nggak tahu lihat wajah saya kok kemudian terenyuh. Dia manggil saya, "Mas, Mas kesini, Mas. Sampean kok bukan orang sini, bukan orang sini." Iya. Terus saya pengen apa? Hidup di tempat yang terpencil. Makanya saya di sini di tempat yang asing. Sampean nggak punya keluarga, nggak punya maisha, apa namanya? Penghasilan yang enggak. Wes ya wes lah, sampean tetap wae, tetap di dalam masjid saya. Setiap hari sampean silahkan datang ke rumah saya kasih 2 potong roti. 1 potong roti untuk pagi, 1 potong roti untuk malam. Ketika si Darwis ini menjawab hal itu, bahwa saya ini mendapatkan apa namanya rezekinya itu dari orang Yahudi, lah imamnya bilang, lah mbok yo ngono jawabe. Darwisnya ini malah pingsan. Astagfirullahaladzim. Setelah bangun dari pingsannya ditanya, lu ngopo sampe nok malah pingsan, malah semaput. Monggo, monggo, monggo i. Nggih, jenengan. Nah, ketika ditanya kenapa sampean pingsan, ya, wah, gimana saya nggak pingsan? Saya ini harus mengkodok salat saya selama setahun saya ikut sama jenengan. Lo kenapa? Wah, saya nggak mau sholat makmuman sama imam yang imamnya itu lebih percaya bahwa rezeki saya ditanggung oleh orang Yahudi daripada jawaban saya rezeki saya ditanggung oleh Allah Subhanahu. Nah, ternyata sikap hati itu penting sekali. Loh, itu ada cerita seperti itu. Dikatakan bahwa rezeki saya dari Gusti Allah itu orang percaya. Ya, tapi bahwa saya ini bisa makan karena dibeli 2 potong roti oleh Yahudi malah percaya. Kita kan sering seperti itu. Seperti itu. Kaget karena saya nggak mau, saya harus kodok sholat saya karena sholat saya makmuman sama orang yang punya keyakinan seperti ini. Nah, ngeri. Terus al-babul khamis wal isrun, tapi bab kang nomor al-khamis wal isrun pinten tadi selawe. Ya. Fi fadilatin nikah ing dalam mertelake fadilahe nikah. Ya. Dong enak iki. Pon kabeh iki. Iya. Iya. Serangan balik menyenangkan nih. Asik. Yeah. An Ibnu Umar cinarita saking Sayyidina Abdullah bin Umar anan Nabi yang teman sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya utawi donya kulluha ya sekabehane donya ya iku mataun pepaes. Wa khairu mata'iha lan utawi saapi-apike pepaes sing donya iku almaratus sholihah, wong wadon kang sholihah. Pripun? Roma Irama pripun? Kan salihah itu lagunya itu mungkin terinspirasi dari hadis ini. Iya. Khairu mata'iha almar'atu sholihah. Rawa wis ngriwayatake hu ing ikilah hadis sinten Ahmad Imam Ahmad wa Muslimun lan Imam Muslim wan Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah wa Ibnu Majah koma. Wa an Abi Hurairah talan cinarita saking Sayyidina Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teman setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sinten Kanjeng Nabi. Salah satu utawi ana telu iku hakun. Hak ala wahi wajib ing atase Gusti Allah apa aunuhum. Ya. Napa? Nulungi wong telu. Sapa wong telu iku? Al mujahidu. Wong kang berjihad fi sabilillah ing dalane Gusti Allah. Wal mukatabulan budak mukatab alladzi yuridu kang ngarepake sapa mukatab al adaa ing bebas wan nakihu lan wong kang nikah alladzi yuridu kang ngarepake sapa anakih al afafa ing menjaga diri. Afafa farjihi tegese njaga farjine anakih anil maharimi saking pira-pira perkara kang haram. Rawang riwayatake hu ing hadis sinten Ahmad Imam Ahmad wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Lah iku malah Tirmidzine to mriku. Wan Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Ibnu Majah wal Hakim.
Al-babu sadis wal isrun fit tasdidi anis ala zina ing dalam berkeras atas didi ing dalam apa? Berlaku keras ala zina ing atase zina. Waruwiyalan diriwayatake an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa annahu temen setuhune Kanjeng Nabi iku dawuh ihzaru azina ihzaru padha waspadao sira kabeh azina ing zina. Kenapa fa inna fihi mongko temen setuhune iku tetep ing dalem zina sita khisolin ana 6 pira-pira sifat. Salah satun kang utawi telu iku fit dunya wa salah satun lan utawi kang telu iku fil akhirah. Ya, ada 6 hal yang membahayakan kita di dunia dan akhirat. Fa ammal lati fit dunya fa ammal lati mongko anapun utawi perkara fit dunya kang ana ing dalem donya iku fa innahu mongko temen setuhune zina iku yang kusu nyudo apa zina arrizqa ing rezeki. Wa yudhibu lan napa jenenge ngilangake apa zina al barokata ing berkah. Wa idza kharajat lan ari kalane metu apa ruhuhu ruhe wong sing zina ya tahat apa tuh jabu mongko den hijab apa ruh anillah saking Gusti Allah. Wa yundor lan wa yundiru ngoten nggih. Wa yundiru lan memperlihatkan mengarahkan sinten Gusti Allah. Tak jenengan niku iya napa tak? Iya kabeh. Wa yundoru mawon nggih saged wa yundoru tapi nanti zani balik wa yundoru lan diperlihatkan opo ilan nari maling neraka ya. Wa zabaniyati lan maring zabaniyah. Niki tadi saya cari tentang wayang kusu ar-rizqa mengurangi rezeki ya. Mengurangi rezeki itu salah satunya seperti ini. Kita kan tahu semua bahwa apa namanya ketika ada laki-laki perempuan kok berkumpul punya anak, salah satu hal terbesar dari anak itu adalah nikmatun nasab kan seperti itu. Nikmatun nasab. Dan nasab itu baru bisa terjadi rata-rata di kitab fikih itu jika keluar dari perkawinan yang sahih ya, perkawinan yang sahih. Terus berada di dalam perut ibunya minimal 6 bulan. 6 bulan. Terus antara laki-laki dan perempuan ini memang mungkin untuk hamil. Ya kalau yang satu dipati, yang satu disangata kan nggak mungkin kan seperti itu kan nggak mungkin visual. Ya. Yang pertama dari nikah yang sahih terus kemudian lebih dari apa 6 bulan. Ya. Oh update. Kalau 6 bulan itu kan karena apa? Wa hamluhu wa fisaluhu salatuna syahra. Orang itu hamil dan menyusui itu 30 bulan. Ketika sudah ketemu 30 bulan, ada ayat lain wa fisaluhu fi amaini. Dan apa menyapehnya itu fi amaini yang dalam 2 tahun. 2 tahun itu berarti adalah 24 bulan. 30 dikurangi 24 berarti 6. Berarti aqallu muddatil hamli sittatu ashur. Minimal janin itu di perut emaknya itu adalah 6 bulan. Nah, seperti itu. Ketika tidak sesuai dengan ketentuan yang seperti ini, rata-rata seperti ini, itu kan nasabnya hanya bersambung kepada ibunya. Itulah salah satu kenapa zina itu disebutkan sebagai yang mengurangi rezeki. Kenapa? Rezeki terbesar manusia salah satunya adalah nikmat berupa nasab. Kalau ada orang terhalang dari nasab, kan itu berarti terhalang dari salah satu rezeki yang paling besar. Itu seperti itu. Mungkin salah satunya seperti itu. Rezeki yang real. Kenapa? Ketika zina itu rezekinya realnya sudah mungkin kurang sudah ya. Tidak hanya nasab maksudnya. Aslinya 10.000 atau 2.000 enggak mungkin. Iya, jadi. Aduh. Oke. Bisnisnya acur ya mungkin saja. Tapi kan kita juga enggak Tapi di kitabnya Wahbah Zuhaili itu ada lafaz seperti ini. Kenapa kok ada syarat-syarat seperti itu untuk sambungnya nasab? Karena nasab itu adalah nikmat. Wan nikmatu la tunalu bil maksiyah. Ada lafaz seperti itu. Karena nikmat itu enggak mungkin digapai dengan kemaksiatan. Mosok sampean mendapatkan reward dengan kesalahan kan enggak ada. Yang namanya bonus itu pasti karena prestasi kan seperti itu. Nah, itu mungkin seperti itu. Wa amalati tusibu wa amalati lan anapun perkara tusibu kang ngenani apa alati hu ing man ing zani fil akhirati ya
yang dalam akhirat, apa yang akan didapatkan di akhirat nanti? Fayanduru. Napa? Iku mongko iku ningali sinten Allah fa amalati tusibu fil akhirah iku fayanduru mongko bakal ningali sinten Allah Gusti Allah ilaihi maring wong kang zina bi ainil ghadab kelawan pandangan ghadab. Fayas wattu utawa fayas wadda jenengan dadosaken kalih monggo lah. Sing siji fae jawab terus dadi nasab ya. Pokoke sing penting ngertos sebabe. Fayas wattu utawa fayas watta mongko dadi ireng apa wajahe man. Wasania tulan tawi kang kaping pindho iku yakunu ana apa hisabe man iku syadidan banget abot. Wasalih satu lan tawi kang kaping telu iku yushabu den giring fisil silatin ing dalam napa belenggu ilanar maring neraka. Ya, maring neraka. Kalau digiring ke neraka nggak mau. Kalau digiring ke surga, kita kan mau kan seperti itu. Tapi Abu Yazid Al-Bustami nggak mau. Tersinggung. Iya. Kenapa? Wong arep mlebu swarga wae kok dadak diseret. Megah apa piye mlebu? Enggak. Karena beliau waktu itu sudah menjadi panitia kiamat ya. Orang-orang seperti itu kan punya kedudukan khusus, orang dalam seperti itu. Nggih. Mati. Tes. Nggih. Mati. Mboten ni urip. Tes. Oh, balik urip meneh. Enggak kan? Karena mereka itu levelnya itu sudah fi maq'adisidqin inda malikin muqtadir ya. Orang-orang yang seperti itu fi maq'adisidqin ing dalam kedudukan sidikin inda malikin muqtadir ya. Inda itu dzaraf yang nopo? Yang dekat sekali kan? Inda bedanya inda sama qorib itu kan sama-sama dekat. Tapi kalau inda itu nggak hanya dekat yang sifatnya apa jenenge? Sifatnya fisik seperti ini, kedekatan yang sangat non fisik pun itu pakai indah. Makanya apa jenenge? Salah satu hal terbaik itu adalah nasihat indah malikin seperti apa namanya? Nasihat bagi penguasa kan seperti itu. Tapi yang sering disalahpahami, nasihat bagi penguasa yang dolim itu dilakukan secara frontal seperti itu. Padahal yang dipakai adalah indah. Indah itu harus dekat. Kalau jauh nggak pakai indah. Ya. Oh, saja. Nah, yang diceritakan oleh siapa namanya Syekh Said Ramadan Al-Buti. Ya. Syekh Said Ramadan Al-Buti. Syekh Said Ramadan Al-Buti pernah dengar ya Syekh Said Ramadan Al-Buti? Orang dari Suriah, ulama dari Suriah, itu kan ketika terjadi Arabic Spring itu, ya, itu beliau dianggap sebagai ulama sultan kan seperti itu. Karena tidak ikut untuk revolusi. Ya. Ketika itu banyak orang yang mencaci maki Syekh Ramadan Buti. Bahkan ada ulama yang namanya Kawentar di kalangan kita itu ikut mencaci maki Syekh Ramadan Buti, bahkan ada sebuah fatwa ya yang menyebutkan bahwa boleh memerangi siapapun yang tidak ikut revolusi. Ya. Akhirnya nanti sampai Syekh Ramadan Buti itu kapundhut karena terjadi bom bunuh diri di masjid yang beliau ampu itu. Namanya Masjid Al-Amin, tapi bukan sepakat ini ya. Di Al-Amin beliau sedang ngajar tafsir, dibom malam Jumat. Ya. Ternyata setelah itu murid-muridnya Syekh Ramadan Buti itu baru bercerita tentang bagaimana Syekh Ramadan Buti itu ketika memberikan nasihat kepada Bashar Assad, presidennya kan Bashar Assad, itu nasihatnya sangat pedas, tapi hanya berdua tok gitu. Tapi kalau di luar itu aman-aman saja, seakan-akan nggak pernah, iya seperti itu. Itu yang cerita siapa? Habib Ali Al-Jufri. Itu menceritakan tentang apa yang dilakukan oleh Syekh Ramadan Al-Buti di hadapan penguasa. Ya. Ketika penguasa wakulalahu
qaulan layyinan. Itu kan juga ada ketika sinten Nabi Musa datang bersama Nabi Harun, ya. Fakulalahu qaulan layyinan la'allahu yatadzakaru au yakhsha. Padahal yang datang ini adalah dua orang terbaik di zaman itu, Nabi Musa sama Nabi Harun, kepada orang yang sangat jelek, yaitu Fir'aun yang bilang ana rabbukumul a'la. Ketika ada orang datang kepada Harun ar-Rasyid, ya, siapkanlah kamu, saya akan ngomong keras kepadamu. Harun ar-Rasyid bilangnya seperti itu. Iya, lakot arsala. Temen wis ngutus sinten Allahu Gusti Allah, man huwa khairun minka, yang diutus itu orang yang lebih baik daripada kamu. Ilaman huwa syarrun mini, diutusnya kepada orang yang lebih jelek daripada aku. Wa ma'adzalika qala ta'ala, ya, faqulalahu qaulan layyinan la'allahu yatadzakkaru au yakhsha. Tapi pakainya inda, ya, dekat. Ya. Itu ora enak nggih. Seumpama saya nggih, ketika sampean datang ke tempat saya, seumpama saya berikan makanan yang terenak, tapi oh badok kan seperti itu, tidak doyan mangan kan seperti itu. Iya, atau dilemparkan. Iya. Tapi seumpama adanya apa kacang godok dan itu yang bawakan jenengan pula, tapi monggo wah enak. Bahkan kalau jenengan datang sama si mbah sampean, seumpama mbah sampean itu wis gak kuat opo-opo, eneke marning ya tetep dipangan. Entek rampung ya serah rampung marning dikunyah oleh orang tua. Mbah mbok empun to mbah dilepeh mawon. Ora le ra enak sing duwe omah apian. Seperti itu. Aduh, akhirnya api-apian. Kok lagi tekan sak napa? Lagi sak halaman. Ya, tadi ada yang salah satun, ya. Salah satun itu tetap menjadi menjadi mubtada, itu masih sama seperti kemarin. Mubtada tetap boleh berupa nakiroh, yang penting ya ada musawwirnya. Salah satu musawwir, sesuatu yang memperbolehkan di sini adalah apa? Karena dia disifati. Yang kemarin 2 minggu yang lalu, mubtada walayajuzul ibtida bin nakiroh malam Ufid, ya. Selagi tidak memberikan faedah. Tapi kalau sudah bisa memberikan faedah, maka dimaafkan. Ini juga sama. Salah satunya juga menjadi, walaupun dia nakiroh, dia dimaafkan. Tetap boleh menjadi mubtada. Wah, ini nggak ada Mbah Suyuti, jadi nggak ada yang membacakan baitnya. Al-babu sabi'u wal isrun, bab kang nomor 17 fitasdidi yang dalam berbuat keras ala liwati ing atase perkara liwat. Liwat nggih niki mboten liwat sing biasa, liwat pakai tok. Qala dawuh sinten alaihi salam, alaihi tetep ngatasi Kanjeng Nabi, assalamu utawi sedaya keselamatan. Sab'atun utawi 7 la'ana. Laknat hum ing sab'ah sinten Allahu Gusti Allah. Sinten Allahu Gusti Allah. Dimo Ta'ala hale moho luhur sinten Gusti Allah, wala yang duru lan ora mirsani sinten Allah ilaihim maring sab'ah yaumal kiamati ing dalem besok dina kiamat, wala yuzaki lan ora kersa nyucikake sinten Gusti Allah hum ing sab'ah, wala hum lan iku tetep kedue sab'ah azabun utawi siksa alimun kang nglarakake, wa yuqalu lan den ucapake lahum kedue 7 golongan iki apa lafat udkhulun naro ma'ad dakhilin. Udkhulu padha manjinga sira kabeh annaro ing neraka ma'ad dakhilina sumertane wong-wong kang padha mlebu neraka. Awaluhum utawi kawitane 7. Iku alfa'ilu wal maf'ulu bihi. Alfa'ilu wong kang nglakoni, wal maf'ulu bihi wong kang den lakoni, subjek utawa objeke fi amali qaumi Lut ing dalem perilakune kaume Nabi Lut, yaniku liwat. Nabi Lut niki semasa kalih Nabi Ibrahim. Sak kurun persis. Sing sak kurun melih niku sinten? Nabi Musa kalih Nabi Harun. Pun ban niku mboten enten. Nabi Isa kalih Nabi Yahya. Niku tesih 1 kurun. Terus yang pertama al-fa'ilu wal maf'ulu bihi fi amali qaumi Lut.
Terus yang kedua, wanakihul mar'ati wong kang ngumpuli bojo fi duburiha ing dalam dubure. Wis piye ngene. Bojo. Nek cerita teng kitab napa jenenge? Teng kitab Manhajus Sawi niku enak wong bodoh pas nerangake tentang fadilatul ilmi. Fadilah ilmu. Itu kan di napa disebutkan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun latuk balu. Setiap orang yang beramal tanpa ilmu maka amalnya tertolak dan tidak diterima. Kenapa? Alasannya salah satunya karena amal itu ada kadang ada syarat, ada rukun. Ketika tidak dilakukan itu kan tidak bisa diterima. Begitu juga niat yang baik tapi ketika amal yang baik motifnya baik tapi tidak dilandasi dengan ilmu terkadang bisa salah. Seperti cerita yang ada di kitab Manhajus Sawi itu. Ceritanya seperti ini. Ada seseorang ya, yang itu ahli ibadah tapi bodoh. Ahli ibadah tapi bodoh. Ahli ibadah yang bodoh ini ternyata dia nggak punya istri. Ya, nggak punya istri. Tapi dia beli onta wanita. Nah, onta wanitanya ini nggak pernah dipakai untuk apalah, seperti halnya onta itu biasanya untuk apa enggak? Sampai orang-orang itu gawok, gumun. Mbah, jenengan itu beli apa? Onta kok nggak pernah dipakai apa-apa. Oh, nggak pernah dipakai apa-apa. Gimana? Wong ini manfaatnya banyak. Loh, apa manfaatnya? Ini mencegah saya dari perzinahan. Ya malah wong sing jauh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya nggak tahu, dikira yang nggak boleh itu hanya zina pada manusia. Padahal setiap farji kan, ya farji yang tidak halal, termasuk itu dari bahimah, ya, dari bahimah. Salah satu apa mujibatul husli, hal yang mewajibkan mandi itu kan iltiqaul khitanaini. Iltiqaul khitanaini itu tidak terbatas pada iltiqaul khitanaini adamiyin saja enggak. Tapi kalau ketemunya sama apa namanya bahimah ya tetap kan seperti itu. Itu wanakihul mar'ati fi duburiha. Wanakihul bahimati. Lah ini yang ngumpuli kewan. Ya. Rojokoyo. Kalau di Jawa bahimah itu rojokoyo kan seperti itu. Terus napa meleh? Wanakihul binti dan wong sing nikahi anak wadone. Napa jenenge? Istilahnya napa? Hubungan saudara incest. Terus wa ummihalan wong kang nikahi anak wedok sak mae, beli satu dapat dua, kurang ajar nih. Ya. Wazani bi imroati jarihi lan wong kang zina kelawan bojone tanggane. Ya, zina tok iku dosa napa melih zinani bojone tangga. Ini double. Innalillah. Wanakihu kafihi dan orang sing nikah dengan tangannya istimna ya istimna ya itu kan dipleset nih fa'alaihi bisobun ya nanti illa ayatubu kabeh iki nggak bakal selamat saking bendune Gusti Allah illa ayatubu kejaba yen to tobat sapa wong akeh bal lagi malam yugorgir itu tadi nggih nek pun yugorgir ya bingung nggih niki nyuwun ngapunten nggih apa namanya? Mungkin kita cukupkan sampai di sini. Ya. Sudah 1,5 jam tur yo gerok ini mati ya kan? Sekali lagi bahwa kemarin itu sempat kita singgung bahwa tobat itu penggambarannya kalau di Kifayatul Azkiya penggambarannya tobat itu sebagai tanah kan seperti itu. Sekali ada tanah ya comberan apapun itu tetap akan menghasilkan serai yang wangi kan seperti itu. Enten comberan, kok enek serene dhuwure, kok tetap wangi dan tetap hidup itu pasti karena ada tanah yang ada di atas comberan itu. Lah comberan itu dosa kita, tanah itu posisinya sebagai tobat kita. Jadi tobat itu seperti apa? Tanah ya. Ya kalau di Kifayatul Azkiya bagaimana mungkin akan tumbuh tumbuhan tanpa adanya tanah. Lah di sini juga sama illa ayatubu. Wallahu a'lam bishawab. Ya nyuwun ngapunten kalau banyak kesalahan tadi mungkin bacaan atau keterangan nanti bisa dikoreksi di
pertemuan selanjutnya. Wallahu a'lam bishawab, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.